Assalamualaikum ibu-ibu dan teman-teman semua. Ketemu lagi dengan Mama di dapur Tomat Cherry. Ibu-ibu dan teman-teman, kali ini Mama mau masak sayur sop. Dan ini bahan-bahannya. Ini sudah ada sayur-sayuran yang sudah dipotong. Ini sudah ada wortel, buncis, kentang, gobes, dan air kaldu rebusan tulang sapi. Dan untuk air kaldunya ini bisa diganti dengan